अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bóin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 25 tarík May 2025, aijjar hóbor óilde ziín ARSO dá Mog bagir dormiyanir mazé mukabela óiye hoiyóre hoódde híinor dá, ar híinoré oinno mikkár hóbor buli hoi hoódde híinor dá, ziín niki Rohingya ókkol hás goríyoré Arkanor mazé asé héttu zulúm hái oinno decót zadde héçe mori zargói de híinor dá, ziín niki Rohingya ókkol endilla Mongdur uttora asé ítara zulúm hádde híin, ar Bangladecór kessú oinno Rohingya ókkol asé de hítarar babote hoiyúm buli acá. Foila sátot zibá niki uggúa Rohingyar hóbor Al Jazeera Rohingya News TV buli hoiyóre uggúa Facebook page zibá mazé lekédde. 24 tarík May 2025 din binna 4 bazi cónibar din Mog bagi dá ARSO dormiyanir mazé uggúa doromoro mukabela óiye, ziyán niki Mongdur uttore Amtala Bottala buli hoiyóre zaga asé, héçe buli hoiyóre endilla Bormá dá Bangladecór border. Ar tará dunú farir dormiyanir mazé endilla mukabela 1.5 gónta foijjonto óiye, ar dunú mikkáttun guli ókkol solaiyé, ar endilla tarár verify goijjé de endilla hóbor mutabek Mog bagir membor nozon moijjé, ARSO torfóttun duizon moijjé buli hoiyóre endilla tarár torfóttun lekér. Aró hoódde ARSO ye Mog bagi ziín niki Arkanot asé ítara Rohingya ókkolor uore hódor baáre zulúm ottasari ókkol gorédde yíanor bodola mazé insáfolla buliyóre Mog bagire juab diya giyé buli hoi tarár torfóttun hoódde yíanoré daházar. Ar híinor mazé ARSO r kessú fotó diyé ar kessú Mog bagir buli hoiyóre fotó dileyó, Mog bagir fotó híin Mog bagir no, iín eha Mog Guedain ziyán niki Resa Chuton asé de híanor Sentai ziyán niki fara asé yíanor mazé 100 foijjonto military council member ókkol ziín niki asé, ítara PDF ore hámla gorér ar éçe goijjé de éçe endilla ekkán drone ó félaiyé, aró becá beci endilla Bormar military ókkol maijjé, aró ekzon PDF moijjé buli hoi tarár torfóttun leikké de endilla video tuillé tará, baade fotó yó tuillé. Eha ziín military council asé, hítara fañs zon endilla kidnap public goríyoré Sentai ziyán niki fara asé, yíanor mazé hámla goríbolla ziín niki PDF ókkol asé, ítarare hámla goríbolla aiyédde héçe eddók rastattún endilla tarár torfóttun hámla goijjé de héçe PDF ottún ekzon moijjé, 10 zon zohóm óiye en hoiyóre hoiyé. Ar híba mukabela zibá niki Southern YSO PDF asé, baade zibá niki YRG, baade Nyino Bitu Ameng, baade PDF zibá niki asé, ba King Cobra, baade Donsik, baade BNRA ziín niki asé, ítara mili zuliyóre military council ore hámla goijjé de héndilla video ttún fotó loiyóre ítara tuillé en hoiyóre Rohingyar fact checker ziín niki asé, ítarar torfóttun hoódde yíanoré yó daházar. Eha ziín niki ARSO re support goré, ARSA re support goré, ítara, tará mukabela óiye buli hoi dhoilla bodhoilla propaganda ókkol goré. Héndilla ziín ARSO re support goré, ítarar torfóttun ARSA re support goré de ítarare nisa deháibolla, tarare borbadi buli hoi deháibolla, hóraf manúic buli hoi deháibolla, dhoilla bodhoilla propaganda ókkol goré, elzam ókkol laga, fúañti fúañti video ókkolore manúic ítarar ziín niki fotó ókkol asé, ítarare hóraf bana. Ar ziín niki ARSA re support goré hoiyóre endilla hudún Rohingya ókkol baattún video ókkol, fake video ókkol bana de dahá za. endilla murat mare honókka de manúic uggúa añçi zargói lorasora gorér, endilla yuniform finda lora dekíle mottor. Yíanoré amottú vidiyo banaiyóre, ziín ARSA ye yar age larái goijjíl de, ambush lo, eén lo, héen hoiyóre ziín niki hotá hoóil de, iínor audio clip ziín asé, audio híinoré loiyóre edit goríyoré endilla vidiyo ókkol tulé, ar héçe ibá 23 tarikor, ibá 17 tarikor, ibá 16 tarikor, endilla yó hoó. Ehá híinor babote tuáñrattú eçé endilla mukabela óiye bóle héen hoiyóre, ARSAr báiyaindóre endilla ziín niki tarár loi konthák asé de taráre malumat tuar dói dekíle héndilla to añára no dekí, añára ARSAttún endilla mukabela to no, héen hoiyóre endilla tarár torfóttu hoói donor zoriya iínoré misá de yían zana za. Ehá ziín niki koumiyot iroré átiyar doijjé de báiyain asé, itarár torfóttun endilla ziín niki ham gorér, itara zetún ammare tará officially elan goré, etún ammare biccác za zaibo. Ar itara direct confirm gorí fare de endilla hóbor mutabek zana giyé en hoór mani, ARSAr torfóttun honó hotá Twitter ot estemal no goré, leikké de dehá no za, baade endilla oinno tarár ziín niki supporter ókkol asé, itara yó endilla hoódde nái, kintu post yíanoré aníyoré tarár torfóttun piyannan gorédde yíanoré yó dehá zar, kintu sóiyi mabela ki tarár torfóttun honó hotá statement niyalai aiyé de óite gile yíanoré malumat faa zaibo. Ar endilla zen tará ARSAre support goré, itara iín boóñdde en hoór, baade ARSA ye ziín niki support goré ARSAre, itara ARSA ye honó hotá hoilé iín endilla bazi gorédde sobut fottor loi dile, yíanor mazé nizam mari táke, endilla nathok goré, duniyar mazé thiañ hamaibolla kucíc gorédde, endilla hoi hoiyóre koumor ham beca beci lamba mare zargói. Kintu yíanoré héndilla mili zuliyóre ham gorí Arkanor zominolla nizor hókolla buliyóre ham goittó buli aijja muúmikká bout zai faitto ar duniyar borafor support faito. Kintu dorbodor ói giyé goi, fozzat ói zargói, ziín duniyar diplomats ókkol asé, itara hoódde tuáñra koumor bútore hás goríyoré, ziín milmilat hoóde hín cis yían hoóde nái buli hoiyóre, endilla hoór, ezzone ezzone hondilla goríyoré thékai fariyum, bútor mikká hone homai fariyum, yíanoré kucíc goré. Baade endilla kemor mare yíantun ziín Rohingya ókkol asé, itarar torfóttun beca beci ehón nizor zominor mare wafes zaibolla buliyóre ham ókkol gorédde dehá zar, ar nizor koumor moksodolla buliyóre Rohingya ókkolottún endilla moksod yíanoré anjam foijjonto foóñsai fare fán. Rohingya koum ziín kemot asé, endilla oinno decót asé, itara beggúnolla uggúa lidar hámaka lagibo buli hoi, kemottún Rohingya ókkolor lidar tulibolla tarár dormiyani mare endilla mocora ókkol soledde yíanoré dehá zar. Ar ziín niki FDMN asé, baade endilla oinno organization ókkol asé, ar Rohingyar murobbi ókkol asé, moloi ókkol asé, itara mili zuliyóre endilla uggúa lidar Rohingya koumolla ham goríbolla buli hoiyóre endilla tulibolla mocora ókkol gorédde endilla vidiyo ókkol ó dehá zar ar Bangladecór news or mare lekér. Ar endilla zibá niki tará step loiyé ibáre gorédde óite gile Rohingya koume mili zuliyóre collective leadership zibá niki asé ibáre loi faredde óite gile Rohingya koumor moksodor asé foóñsi faribo, zulum háttu basi faribo, ar Allar yó juab dite asan ói zaibo buli hoiyóre endilla Rohingya ókkole hoódde dehá za. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, itara Arkanor mare endilla ziín tarár fousor mare training no dile no faribo, tarár eçe hámaka gola foribo, endilla hoiyóre zibá yar age kanun niyalaiyé híba mutabek gola zuri ziín niki Mog ókkol asé, endilla Marma, Hindu, baade Rohingya ókkol asé, itarare tarár fousor mare golibolla saf der, baade zulum ottacari ókkol gorédde yíanolla beca diye Arkanottún zendara lorai mare goitto no sai, itara decóttu daibolla kucíc gorédde endilla halotor mare. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, itara honókkata muckilati halot no óiyore zodi Arkan sáriyoré zaibolla kucíc gorédde, itarare kanuni torika loiyore action lowa zaibo, ar lorai thaimor mare ikkattú ikka no zaiba, ar har ekzonor modot goriba, ar ziín niki azadir lorai asé, inor mare camil óibolla fottí zonottú kucíc goró, ar zimmadari adai no goródde óite gile inor mare saza zobordos kanun mutabek háiba buli hoiyóre Mog bagir torfóttun Me macor 22 tarikká elan goijjé de yíanor yó dahá giyé. Ehá ziín niki UNHCR or torfóttun Rohingya ókkol doriya mure endilla Me macor mare 400 or uore foijjonto endilla moijjé, bot dufiyóre en hoiyóre elan goijjé de yíanor asól maamela óilde E macór hás goríyoré Arkanottún, Bangladecór keémottún bidecót mari zaibóilla 514 zon foijjonto Ruáingga diyán bút loiyóre Malaysiar uzu zadde, éçe bút deniyan dhufiyóre éttun 427 zon foijjonto Ruáingga mori giyégói, 81 zon foijjonto Ruáingga basi aijjé dé íinoré ziín niki military council asé Bormar ítara dóriyoré ehón toitta tarár detention center ot mari bon goríyoré raikké buli hoiyóre yó hoiyé. Ar UNHCR torfóttun elan gorónor baade ziín niki malumat asé íinoré detail sáte soónor hálot mutabek saádde óite gile ziín basi asé hítararé Muempinir Malaimeng ziyán niki asé yíanor Caimaiyó ziyán niki ziyólhána asé, yíanor mari toitta military council or torfóttun 81 zon Ruáingga asé dé ítararé bon gorí aijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ehá Malaimeng ziyán niki asé yíanor Caimaiyó Accintong ziyán niki asé yíanor mari military council or torfóttun ziín niki bon gorí aijjé dé Ruáingga híin Butidongor ziyán Ruáingga dongor fara asé dé híinoró family ókkol asé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar Thailandottún mari táke dé endilla zibá niki Noman, dusra nam Bodiya buli hoi asé dé ítar family yó fañs zon asé, ar tar beçi zibá asé híba endilla bút dhuippé dé héçe híba yó dhufiyóre mori giyégói, kintu fuain ziín niki asé híin basiyoré táikke, ar fuain sair zon íin ziín niki basi asé dé Ruáingga ítarar fuañti asé buli hoiyé, ar ziín niki gura fuain asé ítara oinno manúic híinor fuañti. Hás goríyoré Malaimengor ziyán niki ziyólhána asé yíanor mari bon goríyoré mani morattú baiccé dé híanolla buliyóre tararé aró sáza bec gorí diyé dé endilla ór buli hoiyóre yó endilla Ruáingga ókkole hoór. Ar héndilla dóra háiyoré táigiyé dé héçe Ruáingga dongor zibá niki Noman asé híbar fuainó sair zon, ziínor nam niki uggúar nam Córifa 12 bosór, ar uggúar nam Abdul Háfez 10 bosór, ar uggúar nam Abdur Raháman 8 bosór, ar uggúar nam Ayan 5 bosór, ítara sair zon foijjonto endilla Nomanor fuain odda ziyán endilla asé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar mamela híin óilde Me macór 1 taríkka Arkanor ziyán niki Bunajuengottún Malaysia dá Indonesia mari zaibolla Bunajuengottún endilla Ruáingga 247 zon loiyóre foóila kada bút Me macór 9 tarík, 1 taríkka niyóille 9 taríkka endilla doriya mure dhufiyóre éttun 181 zon foijjonto mori giyégói, 66 zon foijjonto baiccé foóila bút ziyán asé yían. Dusra bút ziyán niki asé hían Me macór 3 taríkka Bunajueng town óde híanottún niyóille baade doriya mura abbar 10 tarík Me 2025 or din endilla bút hían dhufiyóre 246 zon foijjonto mori giyégói, 21 zon foijjonto baiccé. Baade hítara becadiya Bangladecór keémottún ar Arkanor mari basi asé dé Ruáingga éttun oinno decór mari zaibóilla giyé, ar Bangladecór keémottún endilla foóila Radidong de giyé, Radidongottún Bunajueng de giyé, Bunajuengottún endilla bút bóriyoré Malaysia, Indonesia foóñsaibolla Mog bagir torfóttun goijjé, kintu bút ziín asé iín dóro-moro noónor zoriya bút híin dhufi giyégói, tendilla óbogói Mog bagir ham óilde Arkanottún Ruáingga ókkol oinno mikká far gorón fúañti fúañti thiañó hamon buli hoi, endilla Ruáingga ókkole hoódde yíanor yó dahá za. Ar ziín niki Mongdor mari Ruáingga ókkol asé, ítara ehón becá-becí duk tokolifor hálotor mari zindigi gorá forer. Ziín niki Ruáingga ókkolor cisbis ókkol asé, iínoré Mog bagiye endilla sulai sulai hári háriyoré lizargói, ar háli asé dé gór iínottú yó arek kada ziín kirkiri baade doroza baade góror bútore cisbis asé dé iínoré borgari loi aiyóre áñçai áñçaiyoré lizar. Eha bos bana ziyán niki Mongdur uttore Miyong Tong óde fara yíanor mari 7 tarík November 2024 or din endilla gór accíl de ací duiyán iín beggínoré báñgiyóre cisbis zedún asé edún beggín loi giyói, farar family beggín baáir gorí de felaiyé. Endilla ziín niki Mongdur Cóulega fain goré de ziyán niki Tecong buli hoiyóre fara asé, Borga bil añára Ruáingga hotár mare, éttun tinnó foijjonto Ruáinggare Mog bagiye, endilla Halicar budáttun mas saáiyore aiyédde éçe Mog bagiye 20 tarík Me 2025 din házinna 9 baze 20 minitor mare dóriyore loigiyé goi ar ítarare endilla tuáñra mas saito kiyólla giyó, hattú ejazot loiyó, en hoiyóre zettót mare rasta mare Mog bagiye lof faiyé, éçe sual goijjé ítara ódde, añárar gudám mare añára mas saitó giyí de, háito loito kessú nái de yíanolla, en hoiyóre hoiyé bar, ze kessú mas faiyé híinor yó hári loi felaiyé, baade ítara tiní zonor yó bon goijjé, tiní zon híin óilde, uggúar nam óilde Sóiyod Husén, bafor nam Zahed Husén, 28 bosór, ar uggúar nam óilde Sóit Alom, bafor nam Abdul Motolob, 31 bosór, ar uggúar nam zana nozar. Ítara tiní zonore endilla ziyán niki Nemiya Cáu asé, yíanor mare kínle gorédde endilla 15 zon foijjonto Mog bagiye lof faiyóre dóri loigiyé goi hoódde, yíanor yó zana giyé, aijjó foijjonto ítarare eri no de ar loigiyé de hóbor asé de, kintu wafes ar ítara ziyata asé né basi asé, yíanor odda femilir torfottún hóbor no fa de, yíanolla buliyóre az gorí tarar femiliye aijja arekbar héndilla híinor babote hóbor zanai. Ehá ziín niki Bangladecór kemor mare endilla Ruáingga ókkolor maabala, baade Bangladecór fozzator maabala, iínor babote ehón zibá niki interim government asé, íbar chief Daktor Muhammod Yunusor torfottún beca beci mehénnot ókkol gorér, ar híinor mare maabala híin hál goríbolla dhoilla bodhoilla kucíc ókkol gorédde éçe. Zibá niki army chief, BNP, ítarar torfottún saf donor zoriya Daktor Muhammod Yunus hamottún resign goríbo buli hoiyé, héndilla hoi hóbor ókkol felar, ar kessúye resign gorí felaiyé en hoi, ítarar resign gorar razinama héndilla ekkán online or mare tuler buli hoiyóre, ziín niki golot information ókkol tuler, iín sorasor golot. Fact check mutabek saá dóite gile, ziyán niki Grameen Bank buli hoiyóre asé Bangladecót, yíanor hamottún endilla híbaye resign goijjé de 2011-or ziyán niki resignation asé, yíanore ya advisor hamottún resign goijjé buli hoi golot information ókkol Indiar media ziín asé ítarar torfottún feladde. Héen hoiyóre fúañti fúañti endilla zibá niki Nihat Hussain student leader ítar torfottún endilla íbar loi dol óiye, dol ónor baade media ókkolor muúntu hoódde Daktor Muhammod Yunus chief advisor zibá niki asé íbaye ze duún niki decólla buliyóre zimmadari loiyé, íinoré adai goríbo, ar híbaye tinnán cizor zimmadari loiyé, Bangladecóre wafes arekbar banon, yáni tor torika system ziín asé, íinoré arekbar banon, baade insaf goron, zen tará mara háiye, zulum háiye, íinor baade ziín niki búdor maabala asé, yíanoré gorí don. Tinnán hamor uore national advisor hísabe az goríyore accíl, ar híbaye ham híin beggín goríyore zaibo, en hoiyóre hoiyé, kintu ziín political party ókkol asé, ítarattúno endilla mili zuliyore ham gorónnan zoruri, pressure dónnan zorurot no buli hoiyóre hoór. Ehá, arek hada, Amerikar ziín niki fous ókkol asé, ítara Koksbazaror elakar mare endilla Bangladecór military re training der, Mog bagire training der, en hoi Mogor media ókkol, Indiar media ókkolor torfottún zuro zuro sáti endilla hóbor ókkol tulonor zoriya duniya thíyar mare 290 sówan foijjonto inor babote hóbor ókkol tuille, in fact checker hísabe saá dóite gile, yar 3-4 bosór age, ziín niki Amerikar fous ókkol asé, ítara Koksbazaror mare, Cetmatiyor mare, endilla navy training, baade air force or training ókkol dil, endilla exercise ókkol óil, baade híya baade Rohingyar camp ot tará aiyóre, az goríyore ziín niki Sheikh Hasinar time ot mare endilla zimmadari ókkol goijjíl de, yíanolla buliyóre, inor video inor ehón propaganda goríyore, Mogor media baade endilla Indiar mediar torfottún propaganda ókkol gorédde, yíanor yó dahá zar. Iín sorasor misá. yar bútoror mamala no. Abar zibá niki Bangladecor Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor torfóttun goto hailla video message loiyóre fura decor muntu aiccé de, zin añára decóre wafes banaibólla, insáf goríbolla, búror hamor babote zin niki ham ókkol gorír, inore nakam goríbolla buliyóre zin niki ducmon ókkol asé, itarar torfóttun dhoilla bodhoilla kucíc ókkol gorér, golot information ókkol gorér, ar ek kadar hóbor tuler, ar ek kadar foto tuler, endilla endilla goríyóre zin niki ham ókkol gorér, inore añárar hamore hótora gorí no faribó, inore honó nuksan gorí no faribó. Añárar zimmadari pablike ziyán diye yíanore fura goríyóre zaiyum. En hoiyóre Doctor Muhammad Yunusor torfóttun hoiyé, ar zin niki añáre zimmadari diye yíanore añí ahéri niyas foijjonto fura gorí zaiyum, ar decóre hámaká noiya goríyóre zindigi zin niki zulum kuri asé, in hótom ófan, insáf sóiyi system ófan, ar zin niki Bangladecor system asé, in reform ófan, inore hámaká zoruri mutabek gorá zaibo, en hoiyóre Doctor Muhammad Yunusor torfóttun az gorí video message loi hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cukuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.